tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi program yapadera, some breaking news that we are receiving at this hour concerning the Vice President of the Republic of Malawi, Dr. Saulos Klaus Chilima. Koma kuti tikambirane nkhani imeneyi, ndawaitana station manager radio Abusa Wayana Chunga. Tikulandireni Abusa. Ndaitananso station manager TV Abusa Wanda Msisha. Tikulandireni makosana. Chimene tabwerera pano nchakuti Vice President ananyamuka mmawawu kupita kunzuzu kumene amakafuna kukakhala nawo kumaliro maremu Raf Kasambala. Ndege imene inanyamuka ku Kamuzu International Airport imayenera kutera ku Nzuzu 10 minutes past 10. Ndiye ndiyambire pamene kuti what are we hearing? Ndiyambe ndinu Awanda Msisha. Maningana ndi reports amene tili nawo, ndege imene itachoka ku Kamuzu International Airport kuti ikatere pa Nzuzu sidatere nthawi imeneyo chifukwa cha vuto la zanyengo. So nthawi imene amembekezera kuti itereyo sidatere. Akuti adawauza kuti abwerere kuti sakwanisa kutera. Kuchoka no nthawi imeneyo sidakwanitse kutera ku Nzuzu chifukwa chani? Chifukwa cha vuto la zanyengo. Okay. Yes, nyengo inali yovuta kuti atere pa Mzuzu. Zimachitika ndithu maulendo andege amatakuuzani kuti nyengo sili bwino pano simungatere kutera. Nthawi zina makuzani mudikire mwina kapena matha kupita ku Ujen kukatera malo ena, koma ndege ya Vice President sidatere pa Nzuzu nthawi imene amayembekezera 10 past 10. And malingana ndi report amene tili nawo, anthu amene ayankhula nawo akuti adawuza kuti abwerere nawo. Pamene popo pamene I think my events nawo anamba kuchita 40. So what are we hearing? Wayana Chunga. Choyamba chimene tikumva ndichonena kuti tangona press release imene yachokera ndithu kuboma. I'm sure by now I think let me read it. It would be good if you read it. Let me read it. This is a press statement it's just been issued the past 10 minutes kuchokera kwa Madam Colleen Zamba amene ndi secretary to the President and Cabinet. The Office of the President and Cabinet wishes to inform the general public that Malawi Defense Force aircraft that left Lilongwe today, Monday 10 June 2024 at 9:17 hours, carrying the Vice President, the Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, and 9 others, failed to make its scheduled landing at Nzuzu International Airport at 2 minutes past 10. All efforts by aviation authorities to make contact with the aircraft since it went off the radar have failed this far. As such, the commander of the Malawi Defense Force, General Valentino Piri, has since informed His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera of the incident, and the President has since cancelled his scheduled departure for the Bahamas and ordered all regional and national agencies to conduct an immediate search and rescue operations to locate the whereabouts of the aircraft. The public will be updated of any developments on the situation as facts are established. That's Madam Colleen Zamba Nakudulani, because yes, you refer to this press statement. Yes. Chamba mafuna nene kuti zinthu zotere zikachitika anthu amayankhula zinthu zochuluka. Ndipo alipo ena amene amangopanga post zinthu kwa mwina kungowapempha Malawi kuti nkhani njofunikira kwambiri, ndipo ndi nkhani yonena kuti siofunika so chibwana ayi. Ndi nkhani yonena tidikire iwo amene ali adindo amene ntchito yawo ndi imene ingathe kutithandizira ngati yofufuza za ndege imeneyi kuti timve kuti atiuza zotani. So tiyamikire kuti aboma so far they've come out chifukwa pakakhala kuti pa information gap akhala kuti sakunena china chilichonse, aliyense amangoyankhula china chilichonse, and zimabweretsa panic. Uyu ndi Vice President of the nation, you cannot allow so much speculation to come in. Pamafunika kuti information izituluka, koma tinene kuti information imenenso mwina taimva so far
ndionena kuti nthawi imene ndege imayenera kuti ifike sinafike. So pamene popo ndikuti pali zida zimene amagwiritsa ntchito, tinamvapo chizungu chakuti radar. Awa ndi makina amene amagwirizana ndithu kuti kuchoka ku ndegeko kumakhala transponder ini ngati magnet kuti zimagwirizana ndithu kuchoka ku ndegeko ndi uku enawo ngati ku airport nkumatha kulumikizana, koma they've lost contact, sakutha kulumikizana, sakutha kuyankhulana nawo amndege imeneyi. Number 2, nkhani ine imene tikumva ndionena kuti ena atiuza very trusted sources but so far unverified kuti transponder ena kupanga peak amatha kupanga peak unena kuti ukhala ngati mwina around Chikangawa area, still not verified and still not official, but nti suffice to say kunena kuti a president apa anena mkalata kunena kuti achita order all relevant government authorities kuti ayambe kupanga search for this plane, including mpekesera zimene zikumveka zonena kuti ka transponder ikumvekera kuti they must go into that search. ndimafuna amsisha mutirirepo ndepanga za transponder ndege muja muli machine titaona tikachipangizo kamene kamanena kuti ndili pati ndekuti kamayenda muja kama blinker ndi radar ije maona kuti ikwenda apa ndeno kachipangizo kamene kama nena pamene pali ndege ndi malingana ndi anthu amene ayankhula nawo amene akunenera chunga kuti ngakhale tikhozonena pano pati nzosasimikizika, koma anthu atiuza kuti kamene kuko kamene kamanena kuti ndili pati kakunena mene ndege ili mokuti anthu ena kamene kakunenako ndika ndege imene anakwera a vice president. Yes. Okay, ndege kakunena kuti ka around Chikangawa. Okay. Mokuti anthu amene kuti akupita kumene akuyamba kuyang'ana kuti ndege imene ili kutiko akupita ku Chikangawako ndio imene akuyamba kukapanga search around that area. Nde pamamveka kuti ipo kuti tilibe ma helicopter padakali pano amene amapita pa magalimoto, komanso panali maplani ena kuti abwereke ndege lachite haya ndege inake kuti athe kupita kuti nzophweka kuyang'ana kuchokera mwamba kusiyana ndi kumayenda m'mapazimu, which is chinthu chinanso choti ngati dziko pano pa nthawi zambiri zimapezeka kuti zikachitika zinthu zina zimatichita expose kuti sitimakhala anthu okonzeka mwina ku zinthu zazidzidzi ngati imene zachitikira papam, kuti ngati dziko tilibe mwina helicopter yamsangamsanga kuti kanatha kunyamuka ndi kuyamba kumasakasaka kuti kodi ndege imeneyi ili pati. Mwina anthu amene akutionera panopa angafune kufunsa kuti kodi ndege ili pati. Yes. OPC akunena kuti a president alamula ma agencies kuti asake. Yes. Kodi ili mulengalenga ndege ya vice president. Do you know iri party and you're bringing in issues that transponder? Yes. I wanted you to for momveka bwino kuti amene akuitsatira nkhani amve kuti kodi muti chani chabwino. Yeah. Tiyankhule ndithu mosabisirana Malawi kuti at this moment nyengo inoyo kuyankhula kuti ndege yagwa kapena kunena kuti mlengalenga will be speculative. Yes. And zomwe zimanena obanda kunena kuti ni nkhani yaikulu ife ngati Times Group tikudziwa kuti ndife big media house imene anthu amatikhulupirira, we can't just rush to say that. Koma anthu ena mphekesera wena kumanena kuti transponder akuipanga peak from the Chikangawa area. Ndiye menanena anzanga kunena kuti chifukwa chonena kuti tilibe ma helicopter fika anzathu amatokhala ndi ma search helicopters amatha kupita amene moja, koma kumbukiranso kuti the weather has not been very good. So nthawi zonse weather ikakhala kuti sili bwino, nyengo ikakhala sili bwino, search imavuta kwambiri kuti muchite locate. But suffice to say kuti transponder eventually they are going to get to it. Kungoti ngati mukuyendera magalimoto ngati ili panena kuti mwina palibe msewu ndi kuti mujombaso ena they have to walk by road, which is unfortunate. Koma panopo ndimafuna kuti tinene kuti iwo amene apita maka wa Malawi Defense Force poti ndege tizikukhosana ndi ya Malawi Defense Force. In fact pali chithunzi chimene chayikidwa apo amene akuonera kuti angoona kuti can you give us a clear view ya ndege imene pachoka so that because pali mafunso onjezera. Yes. So it's not exact see koma ndiyangati tikamati Donia ndege yake timakhala tukamba ndege imene ndiyakale ndithu is an odd plane. So I wanted to say kunena kuti panopo I think Malawi nthawi zina tizitha kuyembekezera for official information. Ndinkhani yaikulu mangata ndabweresa kale sitikudziwa kuti kodi mwamba kapena ili pansi, but so far zikuoneka zonena kuti we have lost contact chimene it has been established as a fact. Number 2, palibe amene akudziwa kumene ndege ili
but palima zifukwa ndithu zoyenera zokwanira zonena kuti tikachite search mwina dera la Chikangawa. So far that's what I think we can be able to speculate. Yeah, tikati we've lost contact. Tantauza kuti ndoti palibe amene akulankhulitsana ndi anthu amene ali mu ndege. Remember muli anthu 10 menemwe. Muli a vice president plus anthu ena 9. Ndikuti phatikizapo oyendesa. Do we know amene anaperekeza vice president? No, for now maybe we don't have their names. Okay. Ndikuti sakutha kulankhulitsana nawo. That's why zikukhala zovuta kuti tineneretu panopa kuti kodi anthuwa ali patipati. Nchifukwa chake timana kuti amene amatitsina khutu ozuwa za ndegewa amene kuti chida chimene chimanena kuti ndege ili pati chikuonesa kuti chili dera limene lolo nchifukwa chake anthu akupita ano kuti akayang'ane kuyambira kumene koko kuti kodi kuli zotani kumene koko. Ndi ndege ya mtundu wanji Donia ndipo munanena kuti njakalekale mukuidziwa motani ndege? It's an old plane. Amene mwina anzatu maka Malawi Defense Force atakuvomereza kuti ife namba kugwisa ntchito Donia kalekale. Ine ndimakumbukira kunena kuti even ifeyo tili ana Donia was being used at that time, and that's some time back. Even early 90s Donia was still being used in Malawi. So it's a plane that has been here and around for quite some time. Ndege yonena kuti it's more of a transporter plane kwa serikali. And ndege yonena kuti even mkalowankati it's very rugged. That's the word I would use. Even mipando yake, it's not one of the most comfortable planes. It's not. No, it's not. I've seen the inside. It's not one of the most comfortable planes in terms of inside. Chifukwa ndi ndege ya kwa serikali. Yamagwisa ntchito transportation. So terekeze utafuna nyamule asirikali afuna akasi dera lina amatagwatenga nanga asirikali omachita kupanga mipando yonena kuti ikhale so comfortable. Because you should be also mwina ngakhale kuchosa mipando ija at some moments. So tinene ndithu kuti ndege mene ngati dziko takhala nayo nthawi ya Italy. The other point emene mafuna kuti ndinene pankhani ya za ndege ndionena kuti maybe so time has come kunena kuti tizikamba zinthu zinazi mosaopa komanso mofuna kuthandiza ndi kumangira dziko lathu. Ananena anzanga apa kunena kuti if information imene ikutipeza kuchokera kwa anzathu amene tikuyankhula nawo ku MDF kusonyeza kunena kuti palibe ndithu helicopter yokuti ithandizire kukapanga search, which is very unfortunate. So tumina tingonenanso kunena kuti those are some of the areas zoti tizitha kumakhala kuganizira kumanena kuti nthawi sage ya cyclone mukumbukira timabwereka ndege. You know, so it has been the trend of Malawi banda kuti kumachita kubwereka ndege kupanga zoterozo mwina not the best. We're hoping maybe maiko amene alozungulira nafe akamfankhani mwansanga they may be able to deploy muna ndege zina kuti atithandize for the search ngati takauti were not being successful, but so far that's what I can say about the Donia. Ngati mukongo tipeza kumene some breaking news that we are receiving here at Times headquarters in Blantyre. Ndege imene yanyamula Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima imayenera kutera mawawu 10:10 mawa ku airport yathu ya Mzuzu. Iwowa amapita ku maliro a maremu Raf Kasambala amene tupirawo alika m'manda lero, mzimu wawo use muntendere. Ndiye tikumva kuti chifukwa choti ku Mzuzu airport sikuli bwino kwenikweni kudachita chifunga dakanika kutera ndipo ndegeyo idabwerera. There were also reports kuti mwina inapita ku Karonga, but we are yet to independently confirm. What we have also been told at this hour nkuti the president wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera awuzidwa za kusowa kwa ndege imeneyi amene onyamuka mdzulo buno kupita ku Bahamas ati sanyamukanso, ndipo Achakwera alamula mkulu wa asilikali ankhondo General Valentino Phiri kuti apeze njira kuti asake kuti ndege imeneyi ili kuti. Maiko lini Zamba akunena kuti ndege imeneyi idasowa pa rada, kuti chizungu chake rada. Ndipo idasowa itangonyamuka itabwerera kuchokera ku Mzuzu itakanika kutera. What are we hearing this far? Wayano ansanga also kangata kulenda information yomweyo koma panopo tandra maina. Maina amene
anali mundege imene Ali mundege. ali mundege Ali imene. mundege. Yes. Yeah. So tinenebe kunena kuti at this moment it's not official information. Yeah. Passenger list yo akuti munali kapita muli Saulos Klaus Chilima, Yeah. Madam Mere Chilima, Mr. Lucas Kapeni, Mr. Chisomo Chimaneni, Miss Gloria Mtugule, Miss Chanel Zimbili, Mr. Dan Kanyemba, ndi Mr. Abdul Kingston Lapukeni. Ndekuti a total of 9. I would say. Adzimbiriwo apapa ndi anthu 8 ndiye kuti maybe adzimbiriwo akhoza nda ashaniro Chanel Zimbili awada khala a first lady. Yes. Okay, anali momwemo. yes Chabwino. Wanda Msisha tikambeza Mzuzu airport. Yes. Ndi airport ya mtundu wanji. apa kuichita lifa ngati international airport. Yeah. I don't think kuti ndi international airport. Ndi airport yofunika kuti italandira ndithu kukonza kwakukulu. I have been there a couple of times. Imafika nthawi ikafuna kuti landege anthu ena makayima uko mathamangisa agalu kuti asaduse pa airport and zisindikunena mosinjirira. Koma ndi Profani watu Sam Kalimira is standing by. I don't know if we can call him kuti atifotokozere the status of Mzuzu airport. We can. Okay. We can. Yeah, kuti anthu akuchita appreciate. Yeah. But I think nkhani ya zanyengozi ndi malo ngati mene makhalira airport ang'onoang'onowa kuti mwina ma facilities zake so mwina si abwinobwino zimakhala zinthu zokuti I think it was a good decision kuti mwina asatere kuti abwerere. Komano momwe tikunena mobwereza PKs brand. Yes. This is nthawi yofunika kuti we really need to manage information. Yes. Ino kwambiri. Yeah. Chifukwa choti mitima ya anthu ambiri Malawi afuna kuziwa kuti chuchitika ndi chani. Yes. Yeah. So yes, timafuna tidziwe chuchitika ndi chani, but we must also allow kuti anthu atiuze zinthu zenizeni Yeah. zogwirika. Usafuna kukhala munthu othamangira kungotsegula kamwe yako unena zinthu chifukwa choti uli under pressure. That's why ife ngati times just to agree with what Wayana said, we are mindful kuti Malawi ali ndi ufulu odziwa, but we are also mindful of our responsibility kupereka accurate information at all times. Situ uchita puma. And to avoid kungokhala ndi kuti like tukakamisidwa titi yankhule. So pali zina zimene sitinganene. Yeah. Kufikira zitasimikizika kuti zimene zozoti ndizoona zenizeni. Yes. Sure. No, I think you have said mwina just to add kunena kuti pokafika ife kufika ngati pano totaimbirana mafoni ndi anthu ochuluka anthu osiyanasiyana koma pali information ina yonena kuti timakhala kunena kuti mwina nthawi imene yoyo you can't be able to say it. Yes. Ngati mwango tipeza kumene ndine Brian Banda ndili ndi Wayana Chunga komanso Wanda Msisha. Some breaking news happening in the country as we speak right now. Ndege imene akwera Vice President dziko lino la Malawi, Dr. Saulos Klaus Chilima yasowa pa rada si kuoneka. Ndipo imalowera cha ku Mzuzu inalephera kutera ku Mzuzu chifukwa choti kumeneko nyengo sidali bwino. Ndiye akuti idabwerera ndi itabwerera kwapezeka kunena kuti si kuonekanso kuti ili kuti. Wanda Msisha and Wayana Chunga akunena kuti they are talking about transponder. Yes. Yeah, transponder. Kuchita ina amene angotipeza panjira. Because tukwangula tsopano. Wanda Msisha, can you just break it down for us on the issue of transponder? What are you hearing? What we are hearing as of now ndio kuti they are able to pick the transponder kutanthauza kuti akutha ndanena kuti transponder ayo nka chinthu tine kuti kachani kodi kachipangizo kamene kamakhala mu ndege ina iliyonse imakhala ndi chipangizo chimene chimanena ine ndine Brian Banda ndikudusa mbali yakuti Okay. ine ndine Wayana Chunga ndege zija aumaziziwa malingana ndi ka transponder ako ndi malingana ndi anthu amene malankhula nawo tisadabwere pano andi munali you there tinakatha kubwera msanga we want to get the facts. ndi amatukuza kuti akumatha kukaya kamene kukuka kuyankhula kuti kali around chikangawa area mokuti anthu amene akusakawo kumene akupita padakali pano we can competently say kuti akupita ku around chikangawa area yo kuti ndikumwaka ambire kufufuza kuti kodi ndege imene ili potani. Ndikubwera kuti
unless you have some ndaona mu yangana pafoni pa unless you have some new information. No, you remember ndinazane napo kuti my early 90s I remember witnessing Donia. Nditu apa mangopeza information kuti ndege menamba upangidwa around 1983 koma by 1998 another phase off in terms of production. So far ndege zochepa Madonia zamene the integration bazika no apansi less than 100. Nde mangofuna nene kuti mwina pomaliza kumbali yangu. Mwina musa namalize, I wanted us to bring in Sam Kalimira just to give us an idea ya mene kudachera lero. Posalankhula za nkhani koma kungofotokoza kuti kudacha bwanji ku Mzuzu ndipo kodi bwalo la ndege la Mzuzu ndilotani. Sam Kalimira ndokumva zanga Brian ndilina kuti mmene kudachira kuno ku Mzuzu lero lino kuna chandithu mokali kwambiri chipatana kuti udzulo usiku wakhati kwa mvula ndi amawawa ija komanso ya mphepo kwambiri ndimati kuwaza asi mphepo ibwerepo choncho mpaka ndithu mmene kumachita kummawaku nkhani yake nthina ndithu yomweyo ndithu ena kuti kuna ndithu mphepo komanso mvula ndiyeno udziwa kale kumachitika mashawa kumakhala kuti kuchita kuti mbuwu ndithu ndipo tinamva zona kuti vice president angoya kuno kuchigawo cha kumpoto kuti imene akhala pamaliro malemu Ralph Kasambara koma noti unene kuti mwina kungopeka picha ya nkhani ya chikangawa ndi nkhalango imene ndithu tuna pano kuti inatha kutabe kuli mbali imene kuti mitengo yochuluka ndiyeno ukamayenda mmene momo ngati kugwa mvula kubakhathu chipati chafunga mpaka chifunga so kuyambira mchikangawa muja ukamabwera kuti ukulowa muno munzira wa Mzuzu ndithu kachifunga chakamakhala kupitirira ndithu ndipo kukakhala kuti mawawa kumakhathu ngati kuchita thuka ndibadiba ndithu mpaka nthu muna mvula ija ithe mpaka nthu kuwale ndi pakhathu zili bwino ndeno kunena kuti kuwala kwenikweni kuti unakadzuwa it was around around 3-4 mbaita ona nthu ngati kadzuwa ndithu kwacha kumako seku kuna ndithu ngati kachifunga plus mvula kuno muzdazo zimene kunachera dzulo ndiye kudacha bwino chifukwa tinaona ndege inatera kumeneko. Dzulo inde kuna cha bwino komanso tikucha kuti mpaka na kuti kucha kuwala kuti bwanja kumabe ndithu lero lino ndimene kusangalirwa kale kwambiri mvulayi plus ndithu chifunga tikozonena kuti mene imagwera mvula imagwera kuti usatize kuti poya mphamvu ija ndiwo kuti basi kusiya ndi kuti kasika ndima tione mitambo choncho kuti tione tudzuwa kapena kuwala mene kumakhalira lero kuvuta kupike tudzuwa. Chabwino Sam Kalimira speaking to us kuchokera ku Mzuzu kungotifotokozera za mmene kudachera lero ku Mzuzu. Wanda Msisa, your last thoughts at this one kupa kuti khati kubwera throughout the night as much as we hear from OPC komanso our sources. What would be your concluding remarks as we wind up this hour? Ndimafuna ndene pamene popo kuti I think ndi nthawi yokuti anthu amakhala kuyang'ana kwambiri kuti atolankhani tiuzeni zikuchitika ndi chani. Ife ngati Times we promise kuti tibwera kumauza Malawi mmene information ikubwerera kuti tikhale ndi chithunzithunzi kuti kodi tili pati tikuyenda bwanji komanso kuti tiziwe zoona zenizeni. Pempho ndilomwe lijamana nanenera mwina nzanga wayana kuti akuluakulu iyi ndi nthawi yokuti we have to be sensitive. Tisafune kukhala gowani kumalemba anthu panopa alisamira ndi smartphone aulemba zinthu. Aliyense amangoti kukacha kaya ndi for the sake of numbers kaya kuti jani akumakuchita ndi congratulations kupita jani mwabwerera ku State House kaya mwapanga bwanji anthu umatifusa kuti no Brian is very much at times nayo here you are komano ndi nthawi yokuti maybe kuchoka kumene ku this issue. This is a very big issue. Tikuyenera kuti tikhale sensitive kuli anthu amene ali consent ndetiyeni Amalawi tisunge chikhalidwe sitingamachezi ndi nkhani ngati zizi mosakhala bwino. Ndinakudulani pa nkhani ya Donia. I thought you should wind up on that one. Ndinaona munali manotsi. Ndimangofuna kumaliza kunena kuti Donia ndi ndege ya Malawi Defense Force ndipo mene na kambira kwambirira kuja kunena kuti adaipanga ncholinga chonati khale transport airplane kapena kuti yonyamula asilikali makamaka khala kuti mwina upita ku nkhondo kapena malo ena. It's not necessarily yomenyera nkhondo koma ndi yonyamula asilikali
kwa kuchita transport kuchokera malo amodzi kupita malo ena. And inu amene munakwerapo Donia mukuidziwa kuti ngakhale mipando yake imene makhalira ni ndege yonena kuti ise transporter plane, koma ndinene kuti ndi yakale ndithu, and ndi ndege zochepa zimene still they in operation pakadali pano. Koma nkhani kwambiri ndionena kuti tamvesedwa so nena kuti transponder ya ndege mungana anafotokozera nzanga Wanda kunena kuti makina amundege imene akukhala ngati kuti akuoneka kunena kuti amudera la Chikangawa. Chifukwa chake mwina funso lina limene nayo wala lofunikira kwambiri. Yes. Kuti ngati ili mulengalenga mafuta idakali nayo. Yeah, now but that is now speculation. Okay. Idakala kuti idakali because 10 o'clock on the mawa. Yes. Yeah. This is 5:45. No, I think chimene pachitika ndi za ngozi zokhuzana ndi ndege zonena kuti ma hours akamakhala kuti akupitilira pamakhala kuti sopano mukukhala ngati mukuchepesa kuthekera kuna ndege itakhala kuti idakali mwamba. Chifukwa cha nkhani ngati zimenezo one nkhani yonena kuti mafuta, 2 anthu amatha nthawi zina kuiona kuti ndegere mwamba, 3 anthu amatha kupanga communicate. Kumbukirani kuti mwambamu muli ma communication messages osiyana-siyana, amatha kuipanga pick tanakamba za radar system anakatha somwina kuipanga pick inakhala kuti still in the air, but as we speak achita officially confirm kunena kuti radar system sikutha kuipanga pick, meaning sakutha kuiona mwambamo. Ndiye mwina pali mavuto ena situkudziwa chifukwa nena kuti that would now be speculative, but so far what we know is kunena kuti the search mission has begun. Anthu magalimoto kamukira ndithu chakuchikangawa ndi malo ena amene akuganizira kuna kuti mwina ngakhale kuti nduku, mwina ngakhale kuti nduku, but for now mananena anzanga tiyeni tidikire kuti relevant authorities ndamene atipase information. Wanda msisha tita umakhala kuti timasiyana anthu zikhulupiriro chanchani, but this is the time ngati dziko timabwera pamodzi ndi kupanga chinthu chimodzi kuti tikwafunira zabwino anzathu amene ali mu ndege imene we hoping for good news kuti mwina mwake panangokhala ka problem kena kake, but apapa mpamene timaoneka kuti Amalawi fe ndife anthu ogwirizana kuti no, yes I think pali kuti sitikutha kulumikizana nawo ndi anthu amenewa, but anthu tonse chonde let's hope for the best. Usakhale munthu omafuna kubweresa nkhani zaboza zoyipa. And just on that point tambakale kumva ma conspiracy theories ambiri anthu kulemba zakuti again I don't know kuti tingamachite kubwereza motani kwa pa Germany kuti mphini yobwereza ndimene imawala ndefe tifuna tiwalise ndithu Amalawi. Izizi sinkhani za masewera, sinkhani zochukirapo, tukamba za mioyo ya Amalawi 9 komanso msogoleri wachiwiri kwa msogoleri wa dziko lino vice president ndi mkazi wake ndi anthu Amalawi ena amene nayo mndegemo ndi nkhani yokuti kutikhuza, and I'm sure kuti panoti ukamba pano maiko osiyana-siyana amvakale, and I'm sure they even communicating to the state president zoti mwina tothandiza pomotani. So ngati anzathu kunja angamakhale ndi maganizo ofuna kutithandiza what more ifeyo ngati Amalawi ndimafuna ndinene ndithu mwamaliza pamenepo ndimafuna ndigwirizane nanu inu kodi mwapatsa dzina masuku amapangombe mundifotokozera kuseri chifanda kumva ino amapangombe ngakhale sine kulimvetsa dzina kumene lachokera ndinu amsisha kunena kuti andigwirizane nanu this is a serious matter. And tikulankhula za vice president wa dziko ndiye wina asachukirepo pa nkhani imene komanso ino Amalawi samalani chifukwa wina analemba kunena kuti ndege yatera you know ndege yatera pali Longwe. Tikale serious as a people. We are talking of number 2 komanso kunena kuti even if fail to come here we spent even an hour kutsutsana mene timatsutsana kuti titere because we want to come here with facts. And the next time tikabwera situngobwera pano kudzasewera ya ndeni mafuna ndinena kuti Amalawi alipo ena amene akadzuka kaya mafuna kuti apeze ma likes ambiri kaya kuti kazikhale bwanji they just wake up kuti kulero ndilembe za awayana lero ndilembe za Awanda tisamatero ya social media. It's a very important tool. Let's use it tikoza kuphunzirapo zinthu zambiri pene pacha ena amapanga mpaka sukulu pa social media. Ndeni mafuna ndinene kunena kuti our page times 360 tikati kuchita update ifenso pano tikamva china mutu ona tikubwera be look out on the credible news. Nkulako kwembo yonjo kuti osamangomba zina zikudwalitsana. Ndiye ti also question because there is a lot of
fake news going on mdziko muno ngakhale around the world. So always cross check and cross check. Yes. Mawo maliza ine Hai mwatseka bwino. Yeah. Tilonjeze kuti tibweranso. Yeah. Kupereka ma update mene akuchitikira. Yeah. Kandi news zathu kandi ma programs zathu mosatira kandi ma paper lathu pa wireless pa TV tikuzoa kuti nali pano pa radio komanso pa TV ina kusatiramo u continue kuwauza Malawi malingana ndi mene zikubwerera ma facts. Yeah. Ai pamene panso ndiye pamapeto pa program yathu yapadera what we know this far nkuteka kuti mwatipeza kumapeto as we conclude ndege imene yanyamula vice president inakanika kutera mmawawu cha mmateni koloko kunzuzu ndipo idabwerera kenako akuti amene amaona za ndege adaona kuti yathawa pa kauniuni wa ndege ndipo madzulo ano mai Colin Zamba awa SPC atutsa chikalata kunena kuti nzona adi ndege imeneyi sikuoneka ndipo a president adziwitsidwa kale amayenera kunyamuka madzulo ano kupita ku Bahamas koma sanyamuka mpaka zimenezi zidziwike mutu wake and akuluakuluwa anabweretsanso information ya transponder kunena kuti akatobwanya akuti kumaoneka kuti ndegeyo ili around Chikangawa area ndikuzifotokoza bwino ikuoneka kuti ili around Chikangawa area and that's all what we know at this hour. Ine ndi Brian Banda ukuyamikani pokhala nafe madzulo ano ndinali ndi Wayana Chunga komanso Wanda Msisha. If we have more details musatalikire, will be on Facebook, will be on radio komanso pa television. Mwakomanonse ndipo we wish the right honorable Saulos Klaus Chilima and his spouse komanso anthu onse amene ali mu ndege imeneyi we are hoping and praying for the best. Yes. This is Times Television, and on this network, the news always comes first.